Item number 2, briefing ENPO officials. Now I give time to the officials of ENPO. Good morning, everyone. Good morning, Konyak. Good morning, Konyak Shanyu. Good morning, Konyak Shanyu. Good morning, Konyak Naomi. Good morning. Khushi pai ase. Moi respect kuri thakia amar chairperson, General Secretary, Mon Town Students Union, moi hodai morom aro respect thakia amar Konyak Union President, amar KNSK President, amar KSU President, Konyak leaders, moi laga advisor, Shri Koiwang Konyak, moi laga colleagues, apni khan sob ke morning salam janai ase. Aji moi khan yate jama koria toh khushi pra kiba celebrate kuribole jama hua nohoi. Kintu Indian leaders khan pra moi khan ke promise kure, assurance di di kena ahi kena, bishi bar di ahi kena, aji tok eko nohoa pra moi khan laga mon bia hua toh dunia ke janai dibo, dunia ke dikhai dibo koi kena jama hua ase. Itu nimite moi khan laga aji jama hua toh celebration, khushi hua laga nohoi. Moi khan laga resentment, moi khan mon dukh hua, itu dunia ke, Indian ke dikhai dibo koi kena jama hua ase. Ami olop time loi kena ki karone jama hoise, itu briefing olop dibole mon ase. Ami ENPO laga General Secretary ase, Manlang Phom. First te moi khan laga demand shuru hua toh state demand thakise. Aji tok bi moi khan state demand kura toh soria nai. Aji bi jai ase. Kintu moi khan 2007, 8, 9, 10 eneka memorandum submit kuri kena joa homoi te ahi ahi kena leadership change kuri kuri ahi kena Isor morom para moi khan ke rasta khuli kena joa joa sal moi khan Mon Town te November 16 te KU Hall te meeting kurise. Kuria time te moi khan Indian side pra khobor paise je ENPO khan khali state lobo ena nohoi kena olop sal nimite option rakhi kena kiba arrangement loi thaki kena olop sal piche te moi khan state demand toh aru chaile bhal ase ena khobor pa pra moi khan 16 November Mon Town KU Hall te sob CEC meeting kuri kena moi khan Indian government moi khan juntu kun hi dibole ase tai khan he ena koise koile toh moi khan option rakhibo. Itya olop sal karne Indian khan ki arrangement dibole mon ase, etu loi thakibo koi kena moi khan monjur hoise, decision loise. Etu loa huni kena amar India laga Honorable Union Home Minister tai he 6 December 2022 sal te Delhi te ENPO khan ke matise. Mati kena joa time te tai ki koise? Apuni khan democratically apuni khan laga state demand to jai thakibe. Kintu apuni khan itya bhal hobo nimite olop sal karne moi khan Indian government para arrangement ekta di dibo, etu loi thakibe, etu choli thakibe koa para moi khan wapas ahise, ahi kena public logote meeting kurise. Indian government ena koi ase, kina kuribo koa time te amar public, amar leaders khan para, so, itya Indian government ki dibo pari ase, etu loi thakibo. Moi khan laga state demand bi nacharibo, chuli thakibo, last te Isor morom hoile pai jabo koi kena, koa para etu mon dangor hoi kena moi khan shuru kurise. 6 December te age te koa nishina log kura time te amar Union Home Minister ki koise? 75 days bhitor te apuni khan ke solution dibo. Aro etu solution tu ki ase? Executive, legislative, financial autonomy thaki kena apuni khan ke Article 371A under te solution dibo. Koa para moi khan khushi para ahise, ahi kena moi khan moikhan laga demand toh chuli jai ase aji toh. Hoile bi aji toh ki hoi ase? Tar moi date pahorise, Union Home Minister yate ahise Monday, moi khara hua jaga te khara hoi kena ekdin samne moikhan ke ki koi dise? Election canvassing aha time te tar koise, "मेरे साथ ENPO के साथियों ने जो बातचीत करे हैं और जो एग्री चीजें तय हुए हैं, वो हर एक चीज को पूरे करने का आश्वासन हमारे भारत सरकार का है।" Ki ki agreement hoise, ki ki kotha kuri ahise, etu ekta bi nachori kena apuni khan ke etu dibole toh Indian government laga assurance ase koi dise. Tate moikhan sob khushi paise. Tate pra moikhan laga demand toh pursue kuri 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 jaise. Jai kena moikhan age te koa nishina public leaders, amar elected members khan sob loi kena Dimapur te duta guest house Chowkima te meeting kurise. Kuria time te amar elected members khan ki koi dise? Indian government, Union Home Minister etu koi ase, state union territory etia toh naparibo, kintu apuni khan democratically pursue kuri thakibo pare. Etia karne third option rakhibi koa para takhan bi mon dangor kuri dise. Etu nimite moikhan etu mon dangor hoi kena ena jai thakise. Jai thakia homoi te January, joa sal 2023 January 21 te Indian government para, moi sob toh nokoi, important important points khan koi ase. January 21 te Indian government para moikhan ke, "Cho, apuni khan ke dibole arrangement toh etu ase," koi kena 10ta pages draft ani kena moikhan ke di dise. Moikhan etu draft loi kena 24, 25, 26, 27 January te Dimapur te Purana Bazar te amar Konyak Pan te sob jama kurise. So Indian government para moikhan ke dia draft etu ase, moikhan karone arrangement etu ase koina dikhaise. Dikhai kena moikhan aro moikhan laga draft bi banaise. Etu ke compare kuri kena, etu ke sai sai kena moikhan laga draft bi moikhan likhi loise. Likhi kena moikhan 31st January te moikhan sob jabo napare, sob nam te moikhan 40, 50 jon Guwahati jaise. Guwahati jai kena Indian government ke apuni khan dia draft opor te moikhan etu khan, ENPO khan etu correction kurise koi kena moikhan bi 31st January te di dise. Takhan hat te draft. Moikhan etia toh draft dia etu ase. Etu dia piche te moikhan laga draft bi takhan hat te pohonchai dise. Etu jai jai kena eko bi hua nai, ahi ahi kena election pohonchi jaise. Moikhan sob jani ase. To etu time te moikhan ki kurise? Election najabo. Kile koile 75 days te bithor te moikhan ke solution dibo koise, nadi kena election time hoi jaise. Election model code of conduct ahi jaise, etu nimite moikhan election najabo. ENPO public ena khara hoi jaise. Ena time te 2nd February te amar Union Home Minister aru matise. Mati kena, diktar hoi jaise, etu nimite apuni khan biya napabi, election morom kora jabe. Aro election khotom hoa loge loge, election code of conduct lift hoa loge loge, ki agreement hoise, ki likha likhi hoise, etu kuri dibo. Koa para chithi bi likhi na dise. Chithi amar office te rakhi ase. Sabo khan sob sabo pare. Etu chithi opor te moikhan ahi kena aro public logote meeting kuri kena, so enika commitment di ase, enika assurance di ase, etu nimite moikhan election jabo koi kena moikhan election participate kurise. Shanti para participate kurise, etu moikhan sob jani ase. Ahi ahi kena aro Union Home Secretary para moikhan ke June moina te Delhi te matise. Mati kena aro bi draft ekta olai kena moikhan ke charta wall te PowerPoint dikhai dise. Etu ase. Etu time te state government bi thakise, moikhan bi thakise, Indian government bi thakise, So etu ase koa para thik ase, moikhan bohi kena final kuri lobo. Koa time te Union Home Secretary koise, thik ase, 2 din, 3 din, apni khan bi wapas najabi, Nagaland te wapas najai kena, apni khan Mishra team logote bohi kena, etu toh final kuri lobi. Koa toh, achanak Manipur laga issue excuse banai na, etu din bi bohibo para nai. Bohibo napari kena, moikhan aji tak khai ase. Etu draft aji tak pa nai. Huni ase, state government toh draft paise. Hoile bi amar ENPO manu, ENPO office te moikhan laga official draft copy aha nai. Etu nimite aji toh, etu draft dibo, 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 dibo koi kena, nadia para moikhan 25 January, joa mahina, deadline dise. Morom para etu draft pohonchai dibi. Aro joa sal nishina ahi, ahi kena etia parliamentary election hobole ase. Next mahina te. Joa sal nishina goi goi ahi kena election code of conduct ahi jaile nohobo, ena moikhan chinta lagia para 25 January deadline di kena iman tok te pohonchai dibi, pohonchai dia nai. Etu piche te bi moikhan patient kurise, kuri kena, nohole toh 31st January tak toh pohonchai dibi, koise. Etu bi pohonchai dia nai. Eko khobor nai. Etu nimite aji moikhan protest kura, aji rally kura toh, moikhan deadline di di kena bi, taikhan moikhan ke draft napohonchai dia para, etu dia bua. Etu dikhai bole moikhan aji rally kuri ase. December 7, joa sal, Home Minister moikhan ke aro bi matise. Matia time te tai ki koise? December 7 te log kurise, log kuria time te December 11 te apuni laga Chief Minister, apuni laga Deputy Chief Minister, moi mati kena ase. Tai khan ke juntu Indian government pra draft banaise, etu di dibo. Di kena 1 hapta time dibo. State government laga respond dibi koi kena. Dia pisote apuni khan ENPO ke matibo. Matibo, Indian government bohibo, state government bohibo, bohi kena final kuri lobo. Apuni khan ke bi etu draft sabole time dibo. Aro before 25 December, moi khan apuni khan laga solution sign kuribole toh date fix kuri lobo koise ro. Moi laga firm commitment ase, moi laga assurance ase. Dibo, dibo, matibo, matibo. Mata nai. Deadline dile bi nadi. Ahi kena moikhan aji pungji ase. Aji protest kuri kena bi, deadline di kena bi, ahi kena election, parliamentary election hobole ase, etu laga code of conduct ahi jaile, moikhan kina kuribo, etu mon chinta lagi ase. Etu nimite ENPO leaders khan Tuensang te joabar porsu din meeting kurise, meeting kuri kena aji toh all over Eastern Nagaland 15 jaga te aji moikhan rally thaka nishina thaki ase. Thaki kena moikhan bia ba resentment toh dikhai dibo koi kena organize kura program aji etu ase. Majote state government para moikhan ke autonomous council lobi koi ase. Poila poila amar former leaders khan thakia time te autonomous council toh offer kurise toh, hoile bi moikhan loa nai toh, reject kurise. Hoile bi etia bi offer kuri ase. Naga manu sob, sorry, sob jat bi Article 371A, ENPO ke solution di kena Article 371A chuise koile toh jhagara ulaibo, misunderstanding ulaibo. Moikhan laga Article 371A toh Jammu Kashmir te Article 370 philai dia nishina philai dibole chance ase. Etu para Article 371A nachobi koise. Etu nimite moikhan bi bishi hoshiar kuri ase. Etu nimite, etia juntu moikhan ke solution dibole ase, etu toh under Article 371A with executive, legislative, financial autonomy dibole ase. So, state government para etia tak bi autonomous moikhan ke offer kuri ase. Ketia moikhan autonomous te jabo, Article 244 te jai ase. Moikhan toh Article 371A pra olai jai ase. To Article 371A toh komjor hoi ase to. Central Nagaland Tribes Council, CNTC, Tenyimia Union Nagaland, TUN, ENPO, tinta milai kena thaka Article 371A ase. To tate para ENPO olaise koile to duita para bhukibo to. Article 371A to komjor hoi jai ase. To moikhan nohoi, state government para hi Article 371A to philai dia nohoi. Etu chinta lagi ase. Moikhan majote Hindu logote namile, Hindu logote namile, kun kun moikhan majote family bhitor te mon namile koi thake. Nohoi. Joa sal July mohina te Hotel Weaver Kohima te Hindu para meeting mati kena amar Konyak Union bi thakise, amar ENSF thakise, ENWO thakise, ENPO thakise, sob thaki kena, so, moikhan toh ekta kotha rakhibo, etu toh Autonomous Council, Sixth Schedule te solution aise koile nalobo de koina moikhan tate khara ase. Tate para kon bi hila nai. Hoile bi etia Indian government laga draft ahile moikhan jani jabo. Sixth Schedule te ase na, kiman te ase, moikhan jani jabo. Tate moikhan finally decision lobo ke, etu Article 371A under te ase, bhal ase, lobo koile lobo. Jodi nohoi, moikhan sob reject kuribole ase. Etu ase, etu nimite moikhan etia khara hua toh, tate hi khara ase, moikhan majote family bhitor te namile, mon, unity nai bishi koi thake hoile bi etu nohoi. Ki jane, individual khan, individual leaders khan, konoba self interest nimite, short term benefit nimite kam kuri thakibo pare. Hoile bi officially moikhan level te etu namila tu nai, tate khara ase, etu koi di ase. Aji pua toh, age te koa nishina moi repeat, repeat koi ase, deadline di kena draft mange, mangi, mangi ahi kena etia time bishi jai ase. Aji na election code of conduct ahi jaile moikhan ekko kuribo paribo, naparibo. Manu ena jama kuribole bi naparibo. Etu sob restriction ahi jabo. Etu nimite moikhan bishi chinta lagi ase. Etu nimite kali kali porsu porsu moikhan ke draft pohonchai bi, moikhan draft sabo, date fix kuribo, aru juntu solution arrange kuri na ase, etu sign kuri lobo koi na. Aji toh etu message convey kuribo, etu message pathai dibo koi na. Rally thaka sob jaga te thakia etu ase. Briefing etu ase, aru moi olop extra ekta kotha koi dibole mon jua toh, yate thaka Konyak manu, Konyak leaders khan bishi jon moi ke jane, moi 10 saal opor ENPO te kam kuri kena ahi ase. Kotha bishi olai, ENPO leaders khan pocket te, manu laga pocket te ghumaise, manu laga poisa khai dise. Isor naam te etu nai de. Opportunity lobo, poisa khabo, nijor position banabo bole toh banai na bi thakibo. Hoile bi etu chance sob par hobole dise. Hobole di kena aji tak morile bi bachile bi sacrifice kuribo koi na khara hoi ase. Etu nimite aji moi Konyak jat niu ke etu koi dibole mon jai ase. Andhra jaga te bi matibi. Kun jaga te dukh ase, kun jaga te nabuji, matibi anytime. Koi dibo. Kuti namili koi ase, kun para koi ase, matibi. Koi dibo. Etu nimite mon dukh nakuribi. Moikhan sob mon dangor hobo. Ki demand moikhan loi jai ase, etu sob moikhan mon mili kena etu kam kuribo, etu koi di ase. Etia moikhan sob jani ase, Konyak jat niu ase, temptation jat niu logote bishi ahi ase, ahibo, ahi ase, tate nagiribi. Moikhan laga stand ase, Frontier Nagaland Territory under Article 371A with executive, legislative, financial autonomy. Moikhan etu lage. Tate khara ase. Tate kon bi nihilibo lage. Temptation bishi ahibo. Poisa dhuri kena, nohole gari khan dhuri kena, leaders khan osor te, nohole individual kon kon osor te ahibo. Tate moikhan nagiribo. Moi etu warn kuri ase. Hoi, moikhan bi choto jat khan te bi ahibo pare. Hoile bi jat niu howa para, jat niu ki temptation ki dangor dangor ahe. Tate nagiribo lage. Moikhan mon mili kena etu loi jabo lage, aro sob pra prarthana kuri kena aji laga rally toh dangor message India khan ke, dunia te kot kot jaga te etu moikhan convey kuri dibo. Jodi aji laga rally pra ki Indian government khan moikhan laga kotha mania nai koile toh 2 din 3 din piche te aro moikhan agitation plan kuribo, jai jai kena kiman tak jabo, nohoa tak moikhan etia toh jabole ulai jai. Etu nimite mon chutu nohoi kena aji kun leaders ase, leaders khan para kote plan banai kena, program banai kena jabo kobo, tate cooperation dibi de koi kena briefing dia loge moi eni olop extra points ki hali kena etu aji koi di ase, sob ke khushi pai ase. Thank you so much, everyone.